Ureuëng agam nyang tapeugah bunoe, lakoe, nyang lakoe nyoe han geutem jaga droe bak nuraka Allah. Kiban ilée cara jaga droe bak nuraka? Bék neupeubuet desya. Kiban cara bék tapeubuet desya? Bék neupeujiôh droe deungon iéleumé agama. Man ureuëng nyang kana iéleumé agama hana desya geuh. Andai kata tapeugah hana desya, nyoe hana mungken. Kareuna mandum manusia na desya. Teutapi meunyoe tanyoe na iéleumé agama, kita tahu bagaimana cara menyelesaikan antara tanyoe dengan Allah Taala. Neupeugah lé Jibril, "Muhammad, nuraka Wailun adalah teumpat bagi ureuëng beriman." Neutanyong lé Rasulullah, "Hai Jibril, nyoe ka laén beurita lagoe. Beureukat-beureukat nyang ka tateupeue nyang ka neupeugah bak lôn, nyang tamong dalam nuraka nyan ureuëng kafé. Man uroe nyoe pakon ureuëng meuiman ka tamong nuraka? Ka laén ceurita lagoe nyoe. Meunyoe mandum lagée nyoe, meunyoe lagée nyoe beurita, kiban cara teuma ureuëng umat lôn bék rhot lam nuraka? Peue salah geuh teuma ureuëng nyan sampai tamong lam nuraka?" Neujaweueb lé Jibril, "Walam yuqda biqadaillah." Salah awak nyoe Muhammad kon gara-gara hana dimeuiman. Awak nyoe dimeuiman deungon Allah. Hai lagée geutanyoe cupo, tanyoe bang, nyoe mandum tanyoe masyarakat. Tameuiman tanyoe deungon Allah, tameuiman geutanyoe deungon Rasulullah, bahkan kon ngon Nabi, ngon Allah tok tameuiman. Deungon rukun iman juga tanyoe peucaya. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng nyang na jak beuet, na tadeungoe-deungoe beuet lah meujan-jan. Tanyoe nyoe ureuëng Aceh, hana janggal dalam peundengaran geutanyoe. Peue? Amantu billah wa amantu bi Rasulillah wa amantu bi kitabillah wa amantu bi malaikatillah wa amantu bi yaumil qiyamah wa amantu bi qada'i wa takdirillah. Nyan tanyoe tateupeue. Geupeu Aceh lom lé ureuëng syik tanyoe keudroe jih. Amantu billah, amantu bi Rasulillah, amantu bi malaikatillah, amantu bi kitabillah, amantu bi yaumil qiyamah, amantu bi qadaillah wa takdirillah wa qadarillah. Nyan nam boh. Kiban geupeu Aceh lom? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil Qur'ani imama wa bil Ka'bati qiblata wa li jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Tutôp mata, gadôh nyawöng, geubalot ngon gaphan, geuseumbahyang, geumé u lampôh jeurat, leupah geuwoe ureuëng gampông, nyan phon geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Tanyoe lam donya nyoe geuyue ridha keupada Allah. Nyoe tajak keunoe malam nyoe, adak jeuet bék gara-gara na lôn. Ilôn pih kujak kon gara-gara na droeneuh nunggu. Peue cit lôn jak? Liwasiati Rasulillah, tanyoe tajak keunoe kareuna tanyoe jak deungoe amanah Nabi Muhammad. Maka jih tapeugah, salah meunyoe tanyoe tapeugét maulid, hana tapeumaulid dalam udeb tanyoe nyang lahé ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Meunyoe memang Allah Taala hana keuneuk peulahé atoran amar ma'ruf nahi mungkar, ka treb teungku ngon Nabi awai, hana lé geujak tamah deungon Nabi Muhammad di Allah. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Makanya Jibril geujak peugah, "Hai Muhammad, salah awak nyoe kon hana iman. Mandum dimeuiman. Inong agam awak nyoe meuiman. Man meunyoe meuiman, pakon sitamong nuraka?" Salah awaknyan Muhammad, walam yuqda biqadaillah. Mereka beriman kepada Allah, tetapi kesalahan mereka karena mereka setelah beriman tidak melaksanakan perintah Allah. Lôn ulang lom. Soe nyang tamong lam nuraka wailun? Ureuëng meuiman. Peue salah keu ureuëng nyan sampai tamong nuraka? Walam yuqda biqadaillah. Tanyoe salah ngon Allah, Tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Nabi, tameuiman ngon uroe kiamat, tameuiman ngon Quran, tameuiman deungon malaikat, tameuiman deungon keuputusan Allah. Man salah tanyoe pat? Tanyoe salah, han tatem peubuet, han tatem lakukan peurintah Allah. Iman bak babah buet geutanyoe beureumasalah. Kareuna beda teungku iman ngon peurbuatan. Iman dalam até, ka tameuiman di ateueh atoran nyan. Walam yuqda biqadaillah, salah kita, anggota tuboh lahé ngon batén, han item peubuet peurintah Allah. Cuntoh nyang tapeugah bunoe bak ayat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Sidroe lakoe nyang beuiman, gobnyan geumeuiman ngon Allah, gobnyan geuibadat, gobnyan geujak beuet, gobnyan geupeubuet peurintah Allah, tapi keuluwarga gobnyan hana geupeuseulamat bak nuraka Allah. Lakée meu'ah bang meutuwah, droeneuh phon singoh duek lam nuraka wailun. Peue teuma salah neuh, peurumoh hana itôb ulée, droeneuh biarkan. Aneuëk droeneuh hana iseumayang, bak droeneuh ata nyan ka biasa dalam keuhidupan. Aneuëk droeneuh ipeubuet desya, nyan kon peusoalan. Droeneuh memang hana neupeubuet desya, tapi desya droeneuh gara-gara neupeubiyeu ureuëng lam tanggong jaweueb droeneuh ipeubuet desya. Ini siapa yang bertanggung jawab? Keuchik na geuseumayang. Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat, pimpinan gampông, mandum na geuibadat, mandum na geujak beuet, tapi masyarakat geuh mandum meutaun. Nyan keuchik phon jai eu teungoh uroe kiamat. Kema, ada keuchik gampông nyoe kayaknya nanti. Teuma malam nyoe geulah halal siat. Ya kan? Hai teungoh meusapat-sapat ureuëng. Terima kasih keu panitia, nyoe ka tabantu perangkat desa meunan nyoe, bèk geupeugah hana tabantu keuh. Dan kon ureuëng droeneuh pih bantu, lôn bantu malam nyoe, neuingat jasa keu uroe kiamat. Keu na kubantu droeneuh malam nyoe. Meunan cit ureuëng droeneuh ka neubantu lôn. Sama-sama tameubantu-bantu. Idroeneuh mak na lakoe neuh, neulawan lakoe uroe malam. Masalah lakoe droeneuh nyan hana urusan ngon agama. Kon han talawan gabia, gobnyan teupeue lawan droe geuh, geupeungeut tanyoe uroe malam, geupeugah meunoe, geupeugah meudeh, geupeugah meunoe, geupeugah meudeh. Baroe jih teugalon geumeunikah ngon tanyoe meunoe geupeugah, watèe dudoe ban tateupeue ka kon lagèe geupeugah. Soe salah? Salah droeneuh, ka na neumeunikah keu droeneuh hana peuroh seuleuki. Lakoe neudownload. Meunurot paket. Nyan ada paket otomatis. Nyan paket gratis. Meureumpok lakoe itam putéh cit. Biasa meunan cit lé peurumoh. Droeneuh lawan lakoe, droeneuh na beuet, tapi ngon lakoe hana timang. Lakoe neulawan, uroe kiamat duek lam nuraka wailun. Idroe keu nyak na ka ibadat, na ka jak beuet. Nyoe ureuëng inong nyang ka rayeuk-rayeuk, ureuëng agam nyang ka rayeuk-rayeuk. Droeneuh na ibadat, ka lheueh neujak u haji, ka lheueh neujak umrah. Mak ngon yah neuh, droeneuh sabe-sabe neupeubuet salah. Hana peue neujak peutimang droeneuh ka lheueh neujak u haji. Meunyoe droeneuh salah ngon mak ngon yah, uroe kiamat lam tamong nuraka wailun. Peue teuma salah aneuk tamong nuraka padahai na diibadat, na dimeuiman keu Allah. Walam yuqda biqadaillah. Peue teuma salah lôn ngon Allah Taala, peue teuma nyang hana lôn peubuet, peurintah mandum na lôn peubuet. Wala taqul lahuma uffin, jangan buat orang tuamu susah. Salah geutanyoe aneuk karena hana tahormati yah, hana tahormati mak. Hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, hai ureuëng meutuwah, hai syedara meutuwah, sampai ngon beurangkaban tapeulaku, sampai ngon kiamat, hana cerita, hana alasan aneuk ka lheueh balah jasa ma, jasa ayah. Hana alasan, hana cara untuk tanyoe manusia. Tanyoe murit tabalah jasa gurée. Adak droeneuh neujok seudeukah keu gurée peubeuet neuh, nyang peuturi Allah, peuturi Nabi, geupeuturi ma, geupeuturi yah neuh, geupeurunoe ibadat droeneuh. Neucok péng 300 miliar, neujak bayeue gurée droeneuh. Han sép, karena sampai dengan kapan pun agama itu tidak bisa dibeli. Nyan beuneuingat. Na ureuëng lawét nyoe budok akai geunggu. Até tapeugah, "Hai droeneuh han glah ngon mak neuh, bèk neupike nyan, ban ka lheueh neupeugöt rumoh ma neuh ka glah neuh. Ka lheueh neubeurbakti keu mak keu yah neuh. Ka lheueh neubloe moto keu yah neuh. Ka lheueh neubloe TV keu mak neuh. Ka lheueh neumé u haji mak ngon yah neuh." Neupike ka lheueh neubalah jasa. Gohlom. Peue teuma jasa nyang hana teubalaskan. Na padum-padum macam tanyoe aneuk hana pat tabloe bak ma dan hana tatu'oh gantoe. Nyang peurtama, nyang hana tatu'oh bloe, ie susu. Mak tanyoe geubi ié susu keu geutanyoe. Nyan darah geuh, darah gapah nyang ka neupeugét lé Allah Taala keu ié ASI, geubri lé ma keu aneuk, nyoe hana imeukat. Hana ibloe, gohlom na gudang, gohlom na toko, meukat ié mom ma gohlom. Dah hana saleuh sinan, hana agen. Nyan ngon peue taneuk bayeue? Na aneuk batat ijaweueb, "Oh, berarti lôn abiah hana peue-peue, pakon mak lôn watée lahé keu lôn hana ié susu, ikée geubloe susu keudè." Nyan cukup paléh nyan. Nyan meudroe. Berarti hana ineuk akui ma ngon yah hai. Hai Teungku, bék neupeubangai-bangai droeneuh. Lam darah droen na darah ma neuh. Darah mak droen, darah yah droen geuubah lé Allah Taala jeuet keu mani. Geukeubah lé Allah Taala mani yah, geucok lé Allah Taala geukeubah dalam rahim mak neuh. Tugaih mak droeneuh geupajoh makanan ata geubi lé yah neuh. Geucok makanan nyan lé mak geupajoh jeuet keu darah meulalui saluran darah nyang na bak taloe rahim. Darah nyan keunan itamong, sehingga darah mak droeneuh hasil daripada rahmat Allah, sehingga terbentuklah tanyoe manusia. Watée lahé tanyoe hana ié susu, tapi darah ma dan yah nyan jeuet keu tuleueng ngon darah geutanyoe asoe dalam donya. Kareuna ka lheueh geupeugah, tuleueng nyan hak yah. Ié mani yah teuka rhot tanyoe lam donya keupeue jeuet. Watée tanyoe ka lahé donya, ié mani ayah geutanyoe baroe jih jeuet keu tuleueng. Nyan ubena tuleueng bak tuboh tanyoe, nyan mandum dasar jih daripada air yang ada dalam sulbi orang tua. Asoe ngon darah, gapah, bulée, nyan ata dari darah mak. Kiban taneuk pinah nyoe? Taneuk pulang ata ayah, teuka payah tapriek tuleueng. Na aneuk miet ikheun, "Padum yum mani droen keuneuk bayeue ureueng?" Ya Allah. Mana biya lagée meunan, lawét nyoe ka sering. Ureueng poh mupoh, hana boh yum ma, hana boh yum yah, lakée poh ma, lakée poh yah. Gara-gara keujahatan moral, gara-gara hana peundidikan. Inilah nyang geutakuti lé ureueng-ureueng nyang muphom. Hana huköm lé uroe nyoe, han timoh huköm dalam keuhidupan tanyoe masyarakat, leubeh-leubeh huköm Allah, meunyoe geutanyoe jiôh ngon atoran Allah, meunyoe hana tajak beuet, hana peue peugöt huköm, hana barang nunggu. Aneuk nyang lawan mak lawan yah, adak le that ibadat uroe kiamat salah, tamong nuraka gara-gara hana beubakti keu ureueng chik. Kôb le masalah. Teutangga deungon teutangga, lam Quran ka lheueh geupeugah atoran lé Allah, na hak jiran, na hak teutangga. "Innamal mu'minuna ikhwah," bandum tanyoe syedara. Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Tabeudôh geutanyoe uroe nyoe tameupaké, malam nyoe tapeugöt maulid, singoh beungoh lé geutanyoe tameucre-bre, tameupaké lam gampông, pat neuboh yum duek tanyoe malam nyoe. Keupeue syedara meutuwah? Tanyoe tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Nabi, ngon syedara tameupaké, berarti tanyoe talawan Quran. Allah Taala han geubi geutanyoe saling menyalahkan. Nyoe keuh tujuan tapeugöt maulid, Teungku. Nyoe keuh nyoe tujuan tapeugöt beuet. Ka. Na lom teupo hak, hak aneuk yatim, hak fakir miskin. Tanyoe na taibadat, sedangkan na hablum minallah, hablum minannas. Nyang neupeugah lé Jibril, "Walam yuqda biqadaillah." Mereka beriman, tapi kesalahan mereka tidak menjalankan perintah Allah. Idroeneuh na mak neuh, ilôn na mak. Idroeneuh na ayah, ilôn na ayah. Idroeneuh na gurée, ilôn na gurée. Idroeneuh na harta, lôn na harta. Droeneuh na aneuk, lôn na aneuk. Hai syedara meutuwah, meunyoe nyoe nyang neupeugah lé Jibril, mandum keunong. Meunyoe geutanyoe hana tatindaklanjuti peurintah Allah, trok bak tingkat geutanyoe tapeulikot, tapeubalot-balot masalah piléh peumimpin. Allah ka lheueh neupeugah, "Bék tapiléh peumimpin nyang hana seusuai deungon ata nyang ka lheueh lôn peurintah." Meunyoe tapiléh teungku masalah, uroe kiamat tamong nuraka tanyoe gara-gara ikot pemilu, na peue urusan? Meukiban cara dia, pemilu nyan taikot. Ileumèe tamita. Ileumèe politik nyan payah tameureunong. Karena meunyoe politik nyoe hana item ban han tatem peugöt ngon ileumèe agama, nyoe politik nyoe hancô laju-laju. Reuloh laju-laju. Politik hana salah hai. Dia itu cuma nama. yang di dalamnya ada perkumpulan pikiran manusia. Ho diba teuseurah ureuëng teumike. Meunyoe ureuëng nyang teumike bah politik, gobnyan hana dasar iman dan Islam, hana sayang keu agama Allah, meulalui merekalah agama ini akan rusak. Watée rusak agama, reuloh nanggroe. Woe bak thot, bak haba bunoe. Pakon ilée udeb tanyoe uroe nyoe susah-susah that ka? Allah neujaweueb dalam Al-Qur'an, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Kalau seandainya manusia nyang na dalam donya nyoe item takwa, neupeugah lé Allah, hana lom peususah awak droe keu lam donya. Hana meuilanya that udeb lagée udeb uroe nyoe. Makna yaj'al lahu makhraja, Allah Taala han geubri beuban keu geutanyoe hamba nyang beuban nyan hana seuleusai. Leubeh-leubeh Allah Taala ka lheueh geumeujanji bak ayat laén, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana." Sampai deungon habéh. Ka lheueh neupeugah lé Allah, "Hana lôn peuduek beuban keupada gata nyang leubeh daripada keusanggupan gata." Man tapeugah lé geutanyoe rayeuk that cobaan lawét nyoe geubri lé Allah, Abiya. Ram hai taba lé, bukan cobaan nyang besar, tapi keusabaranmu nyang sudah benar-benar tiada. Hana cobaan geujok lé Allah nyang cobaan nyan teungku hai taba. Mandum dalam ileumèe Allah, Allah Taala ka lheueh geuprediksi nyang neubri keupada ureuëng beriman. Tentu saja Allah tahu seberapa kekuatan imanmu. Han ék saba karena iman geutanyoe leumoh. Oleh karena nyan Allah Taala neupeugah, "Yaj'al lahu makhraja." Bagi manusia yang bertakwa, dia selama hidup dalam dunia akan Aku bukakan seluas-luasnya permasalahan jalan keluar kepadanya. Allah nyang peugét masalah, Allah nyang peuglah masalah tanyoe. Na masalah nyang bak geutanyoe manusia, han tatu'oh peuglah, nyan bék neupeusalah gob, bék neupeusalah ureuëng laén, bék neupeudaleh ureuëng nyoe, bék neupeudaleh ureuëng jéh. Tapi nyang meudaleh droe geutanyoe. Watée tamita raseuki uroe nyoe ka payah, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Raseuki ka lheueh neupeugét lé Allah, tinggai sagai geujok lé Allah, tapi hék tamita hana tarumpok. Nyan kon salah awak meukat. Na tanyoe na toko, tanyoe sibagai toke, na aneuëk buah tapeuduek keudè, watée tajak seupôt jak pareksa suet, hana lagot, bék neupeusalah awak meukat. Ijih kai meukat ka lheueh buka keudè, ka lheueh diusaha, tetapi usaha kita tidak sesuai dengan takwa. Ujung-ujungnya, Allah Taala membuat kita dalam keadaan putus asa. Meunyoe peureulée uroe nyoe beugét, nanggroe beugét, peumimpin beugét, mandum beugét, peugét nilai takwa beugét. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban cara takwa nyan ngat tarumpok? Kiban cara tapeugét droe teuh keu ureuëng takwa, ngat tarumpok jalan keuluwa bak Allah, bék susah tanyoe dalam dunia? Kiban cara, ya Rasulullah, tapeubuet keupada nyang tapeubuet nyang jeuet keu seunang Allah, sehingga geutanyoe geupeumudah lé Allah Taala bak tamita beulanja?" Nabi neujaweueb, "Nyang keujeuet agama nyoe solusi, ngku. Agama Islam solusi. Bék neutanyong lé bak ureuëng laén, kiban cara tamita péng, kiban pulan, kiban pulet. Allah hana geubri cok ata hareuem, apapun ceuritanya. Na ata haleue. Man hana tateupat mita ata haleue, kon hana tateupat mita, tanyoe ka tatôb pintoe raseuki. Ka tatôb, pane na lom. Geupeutreun na lé Allah, tapi trok that. Pakon han trok? "Walakin kadzabu bi ayatina." Siang dan malam neupeugah lé Allah, droe keu manusia ka tinggai lam bumoe lôn ka peugét masalah. Nyang lôn yue hana kapeubuet. Ka kira droe keu carông droe keuh, ka kira hebat droe keuh, ka kira na program droe keuh nyang beutôi. Seudangkan nyang lôn program, lôn atôi, lôn peugét keu aturan. Ramé-ramé ka lawan geupeugah lé Allah. Reuncana keuneuk jak mita seunang lam bumoe lôn. Piôh-piôh, nyan bumoe teumpat kah duek. Ata lôn, meunyo hana kapatéh kugulong keu mandum. Geugulong lé Allah Taala, sadar lé geutanyoe siat. Man até geutanyong lé sahabat kiban cara, ya Rasulullah, ngon takwa? Nabi neujaweueb, simple that jawaban keu Pak Haji Teungku. Nyoe bak tapeubuet nyoe nyang cukup hék. Bak tapeugah mangat, tapi até tapeubuet hék teuh. Lôn seundiri lheueh lôn peugah, lôn paksa droe untuk lôn peubuet, teurasa hék dan leulah nyoe. Kheun Nabi Muhammad, "Man tafaqaha fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Hana beda teungku ngon ata nyang dalam Al-Qur'an. Nyang na beda, "Wa may yattaqillah," siapa yang bertakwa kepada Allah, "yaj'al lahu makhraja," Allah Taala peumudah urusan udeb, "wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," Allah akan geupeuset rezeki nyang dipeureulée lé mandum hamba. Kiban cara neutanyong lé sahabat bak Nabi? Nabi neujaweueb, "Ata nyan mudah seubeutôi jih. Man tinggai tagai bak até ngon han." "Kiban mudah, ya Rasulullah?" "Takwa itu dasarnya daripada kita memahami apa yang diperintahkan oleh Allah." "Man kiban cara, ya Rasulullah?" "Man tafaqaha fi dinillah." Selama Seulama tanyoe ureuëng meuiman tatem jak beuet, seulama nyan Allah Taala akan geubantu geutanyoe untuk selalu dalam ketenangan dan kebahagiaan. Man tafaqaha fi dinillah, beurangkasoe mantong nyang tem jak beuet uroe malam. Tanyoe tatem peuhabéh umu, tatem peuhabéh masa, tatem peugét cara nyang beuet beu-udeb. Hanjeuet taseumeubeuet tamita ureuëng laén, tanyoe tadeungoe beuet mantong. Treb-treb teungku ngon beuet nyoe geutanyoe akan beurubah. Karena ilmu agama itu adalah hidayah pemberian Allah. Tajak beuet na sabé-sabé, tapi tanyoe hana gét-gét geuakai teuh. I kamoe meunyo jak beuet meutem, sabé kamoe tem jak. Cuman i kamoe tem meukalon, beuet na, tapi akhlak kamoe hana beurubah. Nyan peue masalah? Na masalah laén lom. Neupeugah lé Rasulullah, "Al-ilmu nurullah, la yahdi illa man asi." Ileumé nyoe cahaya keubeunaran dari Allah. Hana beureukat ileumé nyang na bak geutanyoe, hana beurfaedah, hana manfaat ileumé nyang tanyoe mita bila geutanyoe mantong tapeubuet maksiet keu Allah. Nyoe malam nyoe teungku lôn kuseumeubeuet ngon droen ka 2 jeuem. Lôn ék bunoe 9.30, nyoe jeuem ka 11.30. Ka 2 jeuem. Le peue nyang tapeugah, teumasok keu lôn pribadi dan keu ureuëng droeneuh, adakah nyang tapeugah nyoe ék beumakna dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe? Adakah geutanyoe mulai malam nyoe tatem meusumpah meudeh, ataupun ka han tameusumpah, ék tatem lé geutanyoe bék lé tinggai seumayang inong agam, leubeh-leubeh panitia maulid? Ék mantong geutanyoe lheueh malam nyoe tatiek-tiek boh aneuk yatim? Ék mantong tajeuet geutanyoe tapeubuet desya keupada Allah? Tanyoe tameuiman deungon nuraka Allah. Amantu biyaumil qiyamah, beurati tameuiman ngon uroe kiamat, teumasok meuiman deungon syeuruga dan neuraka. Tanyoe tameuiman ngon uroe kiamat, beurati meuiman syeuruga nuraka. Meunyoe desya mantong tapeubuet, nyan beurati tanyoe hana tapatéh nuraka. Kareuna desya nyoe meuikat ngon nuraka. Tapatéh na syeuruga, ibadat hana tatem peubuet, sama deungon geutanyoe tapeulikot ata nyang geupeugah lé Allah Taala. Uroe kiamat na syafaat Nabi Muhammad, sampai ngon malam nyoe tanyoe gohlom tatem meuseulaweuet. Seulaweuet tanyoe meujan-jan nyang tinggai teuh. Uroe kiamat na tutoe siratal mustaqim. Dubna teungku geutanyoe meutuwah nyang ka tapeujak peurintah Allah. Han seulamat tajak ateueh tutoe siratal mustaqim meunyoe geutanyoe taudeb lam donya nyoe gadôh tameuzalem antar sesama manusia. Nyoe mantong tatem amalkan ka seuleusai bacut-bacut. Man ék-ék taamalkan, meunyoe kutanyong bak droe ék neupatéh, teutap neujaweueb patéh. Tapi babah nyoe teungku sulet, nyang hana pat meusulet até. Ileumé beurangkapeue tabeuet, item jeuet teukadang. Tajak beuet tatem jeuet teupeujeuet, tapi até tapeubuet teungku lagée thon. Nyan pakon meunan keujadian. Nabi neujaweueb, "La yahdi illa man asi." Ilmu agama tidak akan pernah bisa merubah kehidupan manusia kalau orang yang mencari ilmu agama masih senantiasa bermaksiat kepada Allah. Mantong tanyoe peubuet desya. Berarti meunyoe ka tatem jak beuet, bék lé tapeugét desya. Tanyoe na desya tabacut-bacut sapat. Lé ureuëng inong na desya ngon lakoe, lé aneuk, lé aneuk na desya ngon mak. Tanyoe na desya deungon masyarakat, na desya sabe keudroe-droe. Tameutaubat-taubat ilée, tameumeuáh-meuáh ilée. Insya Allah, Ileumèe nyoe teungku akan beureukat dalam udép geutanyoe. Maka oleh karenanya, Nabi neupeugah, "Man tafaqahu fi dinillah," beurangkasoe mantong nyang tem peuhabéh masa untuk mita ileumèe. Bèk jak peugah tanyoe droe ka tuha. Meunyoe tanyoe ka jeuet keu ureueng tuha, jak beuet bak majelis taklim. Meunyoe tanyoe mantong muda-muda, beudôh adoe meutuwah jak u dayah. Han tajeuet jak lé u dayah lagèe nyoe biya, teungku i dayah bingkeng-bingkeng that, geuteumanoe ngon ie jambli. Oh. Na sidroe aneuk miet igrob keudroe ilang jampli Cina meudaleh keu gob. Nyoe biya geuteumanoe ngon ie jampli. Teuntra kon ngon ie jampli teumanoe lé komandan. Lam umpung lintah itiek hana geusoe dawa, kareuna na budi geuh. Na ureueng ka peutamong teuntra nyoe, geujak jok beuet ileumèe teuntra, ka intan keudéh u mata ie, ka iteurimong di Banda Aceh. Watèe latihan, itrom, itipa, ikhôb, iteumanoe, itiek lam kulam nyoe, itrom lam kulam jih. Hana goe trok ma ngon yah hai, geujak protes komandan keupeue neupoh aneuk lôn brat-brat that, ci protes, ci timbak na. Nyang keuh teungku ka beda lawét nyoe. Teungku lawét nyoe geuhnyan tapeugah keunan ju geupeugah. Teungku-teungku jameun ka beda memang ngon teungku lawét nyoe. Beda that dayah jameun ngon dayah lawét nyoe. Dayah hana beda teungku. Ureueng chik aneuk miet nyang ka brat meuhi kureueng aja. Ini na beda dayah lagèe that nyoe. Dayah lawét nyoe lagèe dayah jameun di. Dayah Mudi dayah jameun na. Dayah Kuta Krueng dayah jameun. Dayah nyang na lawét nyoe nyan dayah ata geupeugöt, ata geureusmi lé Abu Mudi, geureusmi lé Abu Kuta, geureusmi lé Abu Tublang Dahdi almarhum Allahummaghfir lahu. Tapeugah lé geutanyoe, beda that dayah lawét nyoe, cara geutangani aneuk miet, geucutingét aneuk miet, geuseupôt aneuk miet, geuindram aneuk miet, geuseumanoe ju barang-barang kaho, geupeudong lam uroe, pulan pulen, idroeneuh nyan neupeugah. Pakon neuprotes lagèe meunan? Kareuna droen jameun hana neujak beuet, na geujak hana dong dayah jameun. Meunyoe na neujak beuet droen, ka malém droen, paléng na jok bak gob neupeubeuet ju keudroe. Neupike mangat ulèe tateurimong aneuk droen. Paneuk tigoe teuh. Tayue tamong lam meuseujid lawét he. Nyan aneuk droeneuh. Bu tabi. Irudah geuneuk watèe teuh. Lôn nyan, ilôn nyan buet uroe nyan. Peubuet jaga-jaga aneuk ureueng. Meunyoe ureueng geupeugah beda that dayah jameun ngon dayah lawét nyoe, dayah jameun göt, göt-göt keudéh akai teungku. Hai buhang göt mat, igat nyan pih gak beuet bidan, ka geuteupeue. Ilôn jeuet kumeunoe uroe nyoe meunoe, gara-gara teungku lôn ko bingkeng-bingkeng. Baroe jih sikukheun, ah mantong-mantong di dayah. Memang teungku kèe lagèe kon manusia, hana peurasaan gobnyan lagèe robot geupeugah droe. Nyan lôn kheun, dudoe kuat lakèe meu'ah. Sakét lôn cupo, ka payah opname i dayah Mudi. Gurèe lôn geuteupeue lôn sakét, hana lôn peuna-peuna, memang sakét. Ka 3 minggu lôn hanjeuet lôn beudôh keunong tipes hana neumata ka kuneng. Ka lheueh lôn cok surat idin bak peungajian, ka lheueh lôn lapor bak keutua glak. Watèe trok bak gurèe geupeugah lôn sakét, nan teungku geujaweueb lé gurèe lôn, "Soe sakét?" "Teungku Jinia, teungku sakét geuh." "Brat sakét geuh?" "Brat." "Tan ka payah tapeutamong rumoh sakét." "Meunoe, dang-dang tapeutamong, yue ék beuet lé siat treuk." Nyan ban jiteupeue droe. Ijak ngon lôn keudéh u bilék jak peugah, "Hai," geupeugah, "Teungku dang-dang tamong rumoh sakét, yue ék beuet lé siat treuk." Meuteungeut lam até. Memang hana seukuntu memori gurèe. Hana gaséh sayang gobnyan. Lôn peugah, "Hai, sidroe kubeugeupoh nyoe han ék kuék beuet, peue kheun kiban cara kuék beuet?" Bu teungku hana lumpah lé. Watèe lôn pajoh bu muta, hai tanyoe tipes hana mangat babah teuh. Cukôp brat nilainya lôn. Woe hanjeuet. Nyang jaga lôn di dayah Abinah, Abinah Jinia, adoe mak lôn. Ibeudôh awak nyoe jak peugah bak Abinah, jak peugah bak bacut lôn. Nyak thon sakét, oh sakét, tipes, brat, brat. Nyoe bu hana leupah lé. Cit tanyong bak jih maté pajan ngon tiga buku. Nyan ya Abinah nyan, nyan ban geuseuôt. Neutanyong keu Bang Kumuh, neutanyong bak Teungku Badlin, teumasok manusia nyang kutanda Abinah. Kupeugah meunan nyan, nyoe uroe nyoe keuilanya kée meunoe, singoh di rayeuk aneuk gobnyan keuilanya kée. Watée nyan mantong brok akai keujiboh. Beutôi, hai meunoe tapike tanyoe keuilanya tanyoe. Cot uroe nyan kheun gurée lôn, ibeudôh ngon lôn jak peugah, "Teungku, hase geuék Teungku meugeujak hanjeuet." Meunoe mantong, meunyoe hanjeuet geujak lé keudroe geuh, sayang gobnyan, bék hana geureumpok ék beuet. Beudôh ureuëng droeneuh padum droe, jak keudeh u bilék, meunyoe hanjeuet geujak, neumat ramé-ramé gobnyan beutrok u balée. Geujak cok Teungku lé gurée lôn. Meunyoe droen kon kabéh ma Teungku teunak kah? Hana-hana utak neukheun keu gurée aneuk neuh. Nyan dum ka sakét aneuk geutanyoe keuneuk peumaté. Sabab kon aneuk droe geuh, nyan ka neusilak-silak ija krông, nyang bék hidayah kée aku trom neuh. Palaén hom neuh peubeuhe-beuhe droe bak kée hase ku. Hék lôn cukôp brat cara aku nyoe soe bungéh-bungéh hi. Neutanyong bak Teungku bak ureuëng nyoe nyang ka geujak jok-jok aneuk miet bak lôn, "Peue ilanya ibu han? Meunyoe batan iplueng hana ilakée idin, kuseutôt sampoe trok rumoh, kumé peulisi lam kantô, lam kantô peulisi lam peunjara kuculok. Han kupeuleueh meunyoe hana trok mai, meunyoe han kuteumé jih mai kudroe kuculok lam peunjara." Mangat that kayang ka ilanya-ilanya pikeran lôn. Nyan keuh nyang geukheun lé ureuëng lawét nyoe, memang Teungku lawét nyoe kon lé peundidik. Bahasa Teungku kah kée, gobnyan ma-ma kée geuteunak hana peue-peue. Nyan tapeugah haba teuh di Aceh, lé aku bah Teungku saboh sagoe. Béklah barang-barang kaho tanyoe ngon aneuk teuh, ngon gurée aneuk teuh hana beureukat iéleumé, hana seulamat iman singoh. Uroe nyan Teungku icok lôn lé ngon lôn, neukalon neutanyong bak ureuëng nyoe nyang na saksi mata, Teungku Muh geureumpok ngieng meunan. Tahe ureuëng meusaboh dayah nyang geureumpok kalon. Irandée lôn lé ngon lôn ipeuék u balée, watée nyan lôn kamoe ék beuet bak balée Lhok Sukon. Nan balée kabilah Lhok Sukon. Trok u balée mak meutuwah, hanjeuet lôn duek. Mé keunan ukeue Teungku, lôn meu'ah desya, bajée két dua lapéh, ija krông hana timang lôn pinggah, meukupiah hana meurumpok cok, karena memang sakét ka na dah lôn hana geupuwoe lam gampông. Geupeugah lé Abi, tiyak peugah lé awaknyoe, "Hai Abi, hai Teungku, sang, nyak thon nyoe ka payah tatamong rumoh sakét, tiga tapeutamong, tapareksa jantong-jantong." Ha, kon kok brat bagi hana buku, bang nai keudeh ngai nyoe. Maka peureumeun dah, geubeudôh Abi, geubeudôh Honda, gak dakwah aju, bila geukeubah nai deh. Cak gurée nyan geukheun lé gurée lôn. Kiban ku jiniah. Sakét nyan. Nyan. Neuduek. Sabab nyan ilôn mantong iman deungoe. Hai, kan bu hana lôn duek pitam lôn. Meunyoe hai neuéh, ku jiniah, meunyoe hai neuduek, neuéh ju hana buku. Han geubi treun, ateueh balée geuyue éh. Ka keuh ilôn simak kitab. Geutanyong lé gurée lôn. Jeuet neusimak kitab, ku jiniah. Hom, Teungku, mita pakat simak jeuet hi. Nyan ilôn ka lôn éh, ka lôn cukup na. Ka lôn kuwiet inan ateueh balée. Ikeue gurée, han geupeutreun. Macam-macam irawe lam pikeran lôn, macam kukheun na. Karena geutanyoe gohlom teudidik jiwa, teuh lôn peugah nyang gurée nyan beutôi-beutôi keujam. Hana manusiawi sagai geupeugah geutanyoe ka dubnoe sakét, kon tapeungeut bi sakét lôn. Geukheun lé gurée lôn dudoe. Ku jiniah, lôn sayang lôn keudroe. Pakon lôn yue ék beuet droeneuh uroe nyoe? Adak droeneuh beutôi sakét, pakon lôn yue ék beuet? Teukeudi meunyoe meuninggai droeneuh i bilék, meuninggai droeneuh sia-sia. Tapi meunyoe meuninggai droeneuh inoe ateueh balée ikeue kamoe, meuninggai droeneuh teungoh neusimak iéleumé, maté droeneuh ku jiniah syahid, brok rot mata ku, kabit keu hanjeuet treun. Ka geuceuramah ku. Kupike lé geupeugah nyan jeuet treun. Poh 2 cot uroe sijuek geuyue treun ureuëng u bilék geuyue cok jalimbon, ku hana treun. Watée peutreun lôn treun beuet, hana deuh lôn ngieng aneuëk rinyeut, glah jaroe ngon bak gitiek lôn, rhot lôn u yup, keumong ulée patah igoe. Keunong batée. Lheueh nyan hana lôn thée lé droe. Meunyoe droeneuh aneuëk droeneuh lagée nyan geupeugét lé gurée aneuëk neuh, lagée gurée lôn geupeugét lôn, kiban neupeugét gurée aneuëk nyoe? Neuték-ték geuta. Tapi mak lôn hana geuteupeue i gampông meunan keujadian. Yah lôn hana geuteupeue meunan keujadian. Karena Abi Nas geupeugah bak mak lôn, geupeugah bak almarhum ayah lôn, "Meunyoe aneuk droen ka neujok bak lôn, hareuem campur tangan droen. Meunyoe kuteupeue neujak saweue aneuk neuh, hana kuteupeue lôn, bék lé neukeubah sajan lôn, kupeutubiet bék lé iduek sajan lôn." Droen ka neupeucaya lôn, urusan lôn. Udeb maté, meunyoe udeb kupuwoe ureuëng, meunyoe maté kupuwoe manyét. Meunyoe teukeudi hana tueng manyét, ureuëng peuhanyot lam krueng geupeugah lé Abi. Brok rhot mata keu mak lôn. Nyang keujeuet, dudoe teugar mak lôn mak. Rupanya lagée nyan keujadian hai mak meutuwah, ilôn jeuet keu iéleumé uroe nyoe. Di saat na aneuk miet brat sakét nyang na sajan lôn, han panik lôn. Lôn tuoh tangani, karena na peungalaman. Makanya pesantren nyoe teumpat mendidik ureuëng bukan untuk manja. Pesantren teumpat mendidik manusia sehingga dia tahu timbang rasa dan dia tidak pernah mengecewakan siapa pun yang ada bersamanya. Nyoe nyang geupeurunoe dalam dayah. Na ureuëng geukheun beda that dayah lawét nyoe ngon dayah jameun. Beda, Teungku. Beda, kon dayah beda. Ma aneuk miet ngon yah aneuk miet nyang beda. Masa lôn jak beuet, ma lôn kon lagée ma lawét-lawét nyoe. Ma hanjeuet jiôh aneuk. Meunyoe neukira-kira dayah nyan teumpat rusak aneuk droeneuh, bék neujak jok. Nyoe lawét nyoe, nyoe teungku nyang iya teuka, teungku-teungku muda lawét nyoe lam gampông ka sepakat. Hana geuneuk teurimong lé aneuk miet ureuëng jak jok dayah. Nyoe hon neuk mé. Nyoe lôn kalon na padum-padum droe nyang iya teuh geupeubuet biet-biet. Na gurée-gurée lam gampông nyang ka geupeugah haba sabe keudroe-droe geuh, watée trok ureuëng geujak jok aneuk keunoe bak geutanyoe, bék lé katueng. Man ho tajok mé, iyue mé bak dayah jameun. Sabab beda that dayah lawét nyoe ngon dayah jameun. Iyue seutôt dayah jameun, dayah Teungku Chik Rubaya. Nyan jak beuet. Pakon meunoe cara tateumiki kadang. Ini adalah pembodohan yang benar-benar bodoh. Dan nyoe termasuk salah saboh nyang neupeugah lé Abu Tu blah-blah deh. Alangkah cukup meulanggeh keuhidupan ureuëng Aceh ukeue. Di saat ureuëng geucok aneuk geujak jok bak iéleumé agama, teutapi ma ngon yah hana meuagama, ini berbahaya, neupeugah lé Abu. Abu ka hana lé, su nyan ka lheueh geupeuteubiet, uroe nyoe ka teujadi. Nyoe lôn hana lôn kritik siapa pun. Yang salah tetap salah. Memberi ganjaran kepada aneuk miet berlebihan salah. Tapi lôn mak, lôn beuet i Mudi. Dasar phon lôn beuet i Kuta Krueng. Thon 91 jak beuet lôn u Kuta Krueng. Thon 93 tamong 94, lôn geumé u Mudi. Di ateueh keusepakatan keuluwarga, musyawarah i Kuta Krueng, keuputosan bak Abu i Kuta Krueng, lôn geuyue mé u Mudi. Ka keuh beudôh cok lôn mé keudéh u Mudi. Beuet i Mudi, neupeubeuet lé gurée, beureumacam rintangan lôn hadapi. Geupoh lé gurée, geuseupôt macam duek. Nyan resiko tanyoe duek lam dayah. Ureuëng patat memang meuurusan deungon lembaga. Aneuk miet nyang saleh-saleh, até tatanyong na kreueh peuraturan inoe i dayah nyoe. Itanyong peuraturan peue, Ngku? Ijih jiteupeue sabab ijak u dayah ijak beuet. Meunyoe irumpok lé gurée lam bilék hana iék beuet, nyan kon salah gurée. Salah jih hana iék beuet. Ipeugah ijak beuet, trok dayah ijak éh, soe salah? Salah droe. Ci ngieng aneuk miet batat-batat na geuseumanoe. Poh di tengah peut, poh 4:30. Di tengah lima paleng teulat, ijih ka na musala ka itamong lam seumeujid. Irumpok seumayang tahajud dalam masjid. Nyang biasa rhot lam kulah. Aneuk miet nyang tuboh jih hana pernah tepat sasaran. Imusom keunoe, imusom keudeh. Nyan na aneuk miet teungku iék ateueh loteng. Item éh sapat ngon tikoh, meunyoe kontak sigoe maté ngon tikoh. Hana tinggai nyan. Soe po aneuk? Aneuk droeneuh, cuco droeneuh, aneuk keumuen droeneuh. Nyoe uroe nyoe ci ubah pola pikir. Meunyoe lagée nyoe cara teungku, hana cara lé beuti bansa Aceh nyoe. Bék geuthot aneuk lé rumoh sikula, beudôh tanyoe jak lapor guru bak peulisi. I peulisi pih hana buet laén. Gadôh idrop-drop ureuëng na i rumoh sikula. Nyan na peulisi meunyoe ka sigoe peugah. Bék Beda cara na gani, lé ureuëng polisi, igat nyan geudrop karena na laporan. Tetapi lôn yakin, pihak kepolisian hana akan memberi balasan, hana akan menghukum orang-orang yang menindak mereka di dalam lembaga pendidikan. Nyan lé polisi lawét nyoe nyang ka jeuet keu polisi, ureuëng keunong hôi jameun bak gurée rumoh sikula sideh. Nama dia hana jeuet keu nyang keu polisi. Hana pendidikan. Nyoe uroe nyoe tanyoe pih woe bak awai lom nunggu. Keuneulheueh buet ureuëng uroe nyoe han geutanyoe didik lé aneuëk geutanyoe. Droe ata hana tatanyoe didik. Generasi geutanyoe juga hana akan terdidik. Idroe beu ipeugah lé aneuëk neutrok beurita u gampông, langsong neupatéh. Padahai aneuëk droe teungoh mita alasan kiban cara jih beujih woe u gampông. Apa nyang akan geutanyoe harab bak aneuëk nyoe pada masa nyang akan datang? Sedangkan geutanyoe aneuëk nyan takubah keu ureuëng meudoa, tapeuhabéh harta, tapeuhabéh teunaga jih nyoe ngon bahagia. Watée bahagia jih ngon iéleumé, ngon teubahagia geutanyoe donya dan akhirat. Mak meutuwah, neuubah cara teumike beu. Watée manyak-manyak tanyoe jameun ka rata-rata tapeugah kah? Tanyoe tabeuet jameun i rumoh, i rumoh beuet bak nek gampông, bak machik tajak beuet. Nyan até bata tahan tatem beuet ngon geulepak keuh rhom ipo kah? Ngon pun na ni, ngon geukrut-krut putra na ni, ngom keukée nyan putra na ni, peunyeukuet. Ngon peunyeukuet geukhok bak ulée teuh. Nyan teukeudi lheueh tabuka Quran tapeugah bah hana tabeuet, ngon nyan geucruk, meunyo hana teurumpok rueng, buka talak teuh. Hana soe tajak tanyong. Geupeugah lom lé mak lé yah teuh. Meunyo tanyoe geupoh di teungku i rumoh beuet, tawoe rumoh tapeugah. Tajak ka meuringkeut, ka meujingkle-jingkle, ka na tiga geuseupôt. Nyan pakon meunan kajak? Geuseupôt. Soe seupôt? Geuseupôt di teungku. Nyan ngon tukoe u geupeuduek lé mak teuh bak dada teuh. Ureuëng aja kah kaya peumalée-malée lôn ngon teungku. Bata-bata droe keu keudeh. Meunyo meunan bèk kajak beuet lé malée lôn lôn. Han geubi jak beuet. Malée geuh karena aneuk geuh ipeu-ulok-ulok teungku i rumoh beuet. Nyan teungku ureuëng jameun, nyang ka jeuet ureuëng jameun na prinsip, kon aneuk manyak lagée aneuk manyak lagée nyoe, lagée manusia alien tu. Ngi, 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 ina bajalan. Teubangai-bangai, teubangai-bangai, cai rupok coh jangguek. Kan beucarông, bacut cara tateumike. Meunyo memang hana teuthok, hana teupèh, nyan peubeuet di rumoh mantong. Tabeuet droe teungoh beumalem. Watée malem droe tapeubeuet keudroe taneuk, ka hana soe ureuëng, hana soe hék. Bèklah barang-barang kaho. Rumoh sikula nyan teumpat peundidikan. Rumoh beuet teumpat peundidikan. Droeneuh nyang ka neujak intat aneuk, berarti droeneuh peucaya. Na ureuëng kheun, tajok keunan, tajok beuet, kon tayue jak poh. Meunyo poh, poh keudroe teuh. Teungku, neuingat deungon peungalaman droeneuh pakon berhasil neuh uroe nyoe. Ureuëng-ureuëng nyang berhasil beureukat, ureuëng nyang dididik dalam keadaan keras. Karena kehidupan ini menghadapi dunia, dunia akan selalu kejam dengan kehidupan yang ada di depannya. Meunyo tanyoe han sép tantangan udeb, han tatu'oh mudeb teungku lam donya nyoe. Nyan keuh meunan leubeh kureueng gambaran bèk roh tanyoe teungku ureuëng peupincang agama Allah gara-gara hana siap mengarahkan aneuk keuturonan geutanyoe dalam keuteuntuan Allah. Seumoga deungon tapeugét maulid malam nyoe, geutanyoe bisa memahami apa sebenarnya yang tersembunyi di dalam risalah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah neuangkat Nabi Muhammad menjadi rasul, itu bukan sekedar pengangkatan tiada alasan, tiada hikmah. Allah telah menjamin nubuah Muhammad, risalah Rasulullah, baginda Nabi Muhammad nyang tapeuingat lé geutanyoe malam nyoe akan membawai keselamatan dunia dan akhirat bagi orang yang tetap sejalan dengan wasiat yang telah disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad. Han tareumpok wasiat nyoe meunyoe geutanyoe tapeujiôh droe bak teumpat beuet. Lôn ulang sigoe treuk, bèk lé geutanyoe tapeutheun droe dalam desya rayeuk lagèe nyoe. Desya nyang paleng besar, tuha muda ka seupakat geutanyoe han tatem mita ileumèe agama. Di situlah meunyoe ureuëng ka han geutem jak beuet, di situlah awal mula manusia itu akan terjebak dalam bermacam-macam dosa. Wallahu a'lam.